Раз, два, три, четыре, покружились, тра-та-та. Вожвылъяськонын одӥгез люкетэз — ас калыкедлэн дӥсеныз тодматон. Люция Шкляева сцена вылэ нырысьсэ уг поты ке но, чебер вамышъяны, модельёс кадь, дышемын ӧвӧл, шуэ. Песянай 25 ар ӵоже «Инвожо» калык ансамбле пыриське, кылбуръёс но кырӟанъёс гожъя. Ми туртском чебер эктыны но, кырӟаны но тӥледлы. Витиськом ваньдэс, витиськом ваньдэс ӟеч мылкыдын. Мария Моисеева конкурсын мордва кылын кырӟанэз быдэстоз. Кырӟан улмопу сярысь, шуэ. Мордва нылкышноос но улмопу кадь чебересь но веськресэсь. Нош Зоя Князева пор песянай сиён пӧран быгатонлыкъёсыныз паймытыны малпа. Та пӧрамез Шишара пор калыкъёслэн одӥгез яратоно сиёнзы. Domino, warum hast du so traurige Augen? Domino, Domino, weine nicht, wenn die Menschen nicht taugen. Татьяна Бауэр немец песянай, атай выжыезъя Германиысь. Со пенсие потэм бераз гинэ тунсыкъяськыны кутскиз немец калыклэн лулчеберетэныз. Та кылэз но кырӟанъёс пыр дышетэ. Будучи вот уже, ну, так скажем, в возрасте, я поняла, что у меня действительно характер и черты немецкие. Это ответственность, это пунктуальность, это, ну, красота, что ли, вот. Пуш чеберлыксэс, быгатонлыкъёссэс ваньзэ тае эскерозы «Ижевская бабушка» вожвылъяськонын. Радъяське со нырысьсэ. Отчы пыриськозы 10 национальностьлэсь, марым, бабушкаос. И отын соос возьматозы аслаз, ну, мар соос быгато. И отын луоз группа поддержки. И соос и национальное блюдо но лэсьтозы. Ну, али дасяськом. Йӧскалык вожвылъяськон толсур кутсконын. Нош али тужгес но усто песянаез быръёзы интернет пыр. Кельшымон песянайлы куараез сётыны луэ ВКонтакте сайтысь «Ижевская бабушка 2018» огинын. Вероника Ваулина, Дмитрий Вороновнин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.